Hai. Je video-ni clips-ko na·simang da·o nikangachim, dakgiminbana ia video-ko anga an·tangde WhatsApp status-osa kusina gita nike baleke kal·ake adengemina ring·e roachimmo. Indiba maiko agangen ua YouTube-o bang·bata manderangan angni WhatsApp status-ko nimingbana namtokako, indakemina bisong coming soon video angade nigen kal·akesa balekesa coming soon video dakemina status donachimmo. Dakgiminbana manderang iako gimikan an·tangni channel-o upload ka·engaha. Coming soon video nakatgen ia git ineminamo angade da·ode maiken agangimin na·simangko tol·a dakainok unigimin chinga iko ia video-kode mai agana ua Gimesani live-o dongmitosa git taribo ine baleke roanigimin anga iko mangkalemina taribegene ine mangkalemina anga ia WhatsApp-o status donachimmo, tarimina baleke roachimmo. Da·ode mekana iko manderang nikengbana an·tangni channel-o upload ka·emina viral ka·skainokmo. Unigimin da·ode mekana angkode angni subscriber-rang bang·batan saoba saobade ia gitko tarina am·enga ine sing·sotokengahana. Unigimin angchi sing·atgiparang dongpilengjokmo. Unigimin anga skanggipa iko bisongchi anga sing·e nigenmo. Unigimin saoba saobade bang·batan taribo ine aganengamo. Jemangkon anga ine bimung mingachim, o manderang taribo ine aganenga, mitam mitam daksa gita song·gen inemina aganengamo. Unigimin jemangan ia video-ko namnika, na·simangni full support-ko angna nangamo, unigimin na·simang namnikgenchim ong·ode, namnikaigen, ga·sugen, chingaba knasona sikenga inemina aganata ong·ode, anga description ia na·simang, ia comment-o na·simang ka·ata ong·odemo, comment ka·emina darapata ong·ode, anga tarigen ne. Dakgiminbanade ia jemangan ua skanggipa angni video-ko WhatsApp status-o dongipako na·simang download ka·emingbana upload ka·amo, saoba saobade copyright claim man·aba donga ne mo. Anga an·tangde on·jawa, indiba ia music-de gipinni channel-niko download ka·pangpilesa angaba download ka·eminasa tariachimmo. Dakemina anga an·tanganikode channel, an·tang channel dango upload ka·ja. Indiba saoba saobarang ka·a, ua ka·giparang saoba saobade man·enganamo, dakemina saoba saobade man·ja ine aganenga. Ni man·gijagipanade lap mo, maina uamangnade ua music noko ka·sakon mo. Dakemina jeba ong·bo, anga agrepile bebele dodamjawa, ia gitko anga nakattelgen mo, na·simang namnik chong·motgen ong·a ong·ode anga nakatgen ia gitko. Dakemina anga ia gitko full video anga na·simang tarigen, kattarangko anga segen mo. Semingbana ian darangkoba saksakgiminko anga chonnikgrikachi ong·ja, ba bebe kattako anga agana ong·ja, indiba balekesa ka·denge an·senge ronasa ia gitko tariamo. Unigimin na·simang namnikgenchim ong·ode anga gitko full video tarigen, na·simang namnikama namnikjawama, na·simang comment section-o janapatpachinamo. Unigimin da·alni video-de isan ong·aigen, sakantikon mitela, bye bye.